Jeszcze do niedawna Autemu było kojarzone ze słabymi przełącznikami używanymi w najtańszych klawiaturach marketowych. Chciałem Wam pokazać, że to nie do końca prawda i że ten producent ma w swoim portfolio całkiem ciekawe switche. Dziś przyjrzymy się Autemu Maple Leaf, switchem Tactile ze stosunkowo nowej serii Autemu Seasons. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym powiedzieć kilka słów o dzisiejszym sponsorze PCBWay. PCBWay to wiodący producent płytek drukowanych PCB, który może obrócić Wasze pomysły w realne prototypy. W ofercie posiadają usługi takie jak obróbka metali CNC, wydruki 3D, produkcja płytek drukowanych i wiele innych. Gwarantują niskie ceny, szybkie czasy realizacji oraz bardzo dobre wsparcie klienta. Z PCBWay można zrealizować praktycznie dowolny pomysł, jak na przykład własna customowa klawiatura. W opisie znajdziecie link do ich strony, gdzie możecie zapoznać się dokładnie z ich ofertą. Są to stosunkowo tanie switche. Za paczkę 70 sztuk zapłacimy w okolicy 100 zł plus minus. Housing jest wykonany z nylonu, zarówno top jak i bottom. Stem wykonany z POM oraz sprężynki 60 gramów. Przełączniki te przychodzą do nas fabrycznie smarowane. I jest to smarowanie całkiem przyzwoite jak dla mnie. Switche te mają skrócony dystans pełnego wciśnięcia i wynosi on 3,3 mm. Przeskok jest stosunkowo niewielki i zaokrąglony. Zaczyna się praktycznie od razu. I to w połączeniu ze smarowaniem i nylonowym housingiem daje bardzo przyjemnie klikające long pull tactile, na których pisze mi się naprawdę fajnie. W tym momencie wolę je nawet bardziej od Baby Kangaroo, które w ostatnim czasie zyskały dużą popularność. Co do dźwięku, to wrzuciłem je do ARC 60, żeby pokazać, czego mniej więcej można się po nich spodziewać. I jeszcze tylko dodam, żebyście nie brali takich sound testów jako wyznacznik, ponieważ ciężko jest na filmie oddać dokładne brzmienie przełączników. Wynika to z bardzo wielu czynników, które u każdego będą się różnić. Są to switche dosyć głośne, ale bardzo przyjemnie brzmiące. Jeśli szukacie klaki switchy, głośnych i bez niechcianego pingowania, to myślę, że Autemu Maple Leaf Was zadowolą. Ogólnie uważam, że w tej cenie jest to bardzo przyzwoita propozycja. Niezbyt ciężkie, przyjemne przełączniki tactile, fabrycznie smarowane i dobrze brzmiące. A do tego jeszcze w ładnych kolorkach. Spokojnie mogę je polecić. Koniecznie dajcie znać, czy taka krótka forma prezentacji przełączników Wam się podoba. Nie chodzi tutaj o rozwodzenie się i porównywanie dziesiątek różnych switchy, a po prostu pokazanie czegoś według mnie godnego uwagi. A może sami macie jakąś propozycję, jakie switche powinienem sprawdzić w następnej kolejności? Piszcie śmiało w komentarzach. A ode mnie to już wszystko na dziś. Trzymajcie się. Cześć.